Treffwynt ar y blaen mae Glynebwy. Diolch i drod dde Evan Lloyd, ond i'r cefn mae Rygbi Gogledd Cymru yn mynd. Gareth Parry wrth y bôn, cymorth ar ei ysgwdd e. A codi yn mynd, mae fe'n neud ac yn croesi am gais cyntaf y gêm. A hwnna'n mynd i Rygbi Gogledd Cymru ar prop pen rhydd. Nhw ar y blaen. Dyma lle mae Glynebwy yn hynod effeithiol. Ieuan Morris ar tafliad a fe sydd wedi croesi am 10 cais yn barod y tymor yma. Mae fe ffansi un arall ar olwyr mewn i'w helpu. A Rhythr tuag at y llinell gais a drosto am gais rhif 11 am y tymor. Mae Ieuan Morris yn mynd. Glynebwy ar y blaen. Sgrym y Gogledd dan bwysau ond dwylo da. Billy McBride yn cael meddwl am gico ond yn paso mae fe'n penderfynu wneud. Tal Taylor fe'n cario'n gryf mas o'r gefn y lawn efo i Caio Parry. McBride ar y tu fas, mynd am y cornel, torri nôl tu fewn. Odi'r cryfder ganddo i fynd yr holl ffordd. Odi yw'r ateb am gais i Rygbi Gogledd Cymru. Hai Billy McBride. Glynebwy nôl ar y drod flan. 4 pwynt tu ôl iddi maen nhw. Y gêm bwerus, tuff. Franchi yn cario. Lloyd. Ongl hyfryd. Phillips yw hwnna'n bwrw'r ongl. Drosto am y cais sy'n rhoi Glynebwy nôl ar y blaen. Am gêm ar Barc Eirias. 17 i 14 ar yr hanner oddi i Glynebwy. Ond maen nhw'n nôl yn neud be maen nhw'n neud yn dda iawn. Morris, ail gais. 12 o'r tymor i'r bachwr hoffus yn ymestyn mantes Glynebwy. 10 pwynt o fantes gan Glynebwy. Lan a lawr yn sydyn oedd Curtis Gregory. Morris yn torri. Dangos bod mwy i gêm na sgori ceisiau. Dadlwython hyfryd i Iwan Bowden a'r asgellwr yn croesi am gais pwynt bonus i Glynebwy. Yn ymestyn i mantes a Ieuan Morris yn creu am unwaith yn hytrach na sgori. Eisiau ymateb a Rygbi Gogledd Cymru. Sydyn mae'r bêl yn mas ar draws y cae. O drod chwith. Billy McBride i Sam Jones. Honna syth o'r cae ymarfer. Os na ffordd nôl i Rygbi Gogledd Cymru. Cawn weld am hynny. Sgrym nerth. Blaenwyr Glynebwy. Bêl yn seithi mas. Tuff yn ymateb yn gyflymach nag unrhyw un arall. A dwi'n meddwl bod y gêm bellach yn y bag i Glynebwy. Muned na ddwy sy ar ôl yn yr ornest yma. Sawl cais ni wedi cael. 8 ar hyn o bryd. Dyw i ddim drosto eto. Cam Davies ar gic fox yna. O Dani mae Dion Jones. Maen nhw'n edrych am gais pwynt bonus. A trwodd mae'r cefnwr yn mynd. Os cymorth ar ei ysgwdd e. Pawb yn trial dal y cefnwr. Ond fe yn penderfynu mynd i hun. Ond dwi'n gallu cyrraedd. Odi am gais. Cais y prynhawn i gefnwr Rygbi Gogledd Cymru. Dion Jones. Cais pwynt bonus. Yr chwiban olaf yn mynd ar Barc Eirias. Gêm a hanner yn Super Rygbi Cymru. Sgôr terfynol. Rygbi Gogledd Cymru 26. Glynebwy 38.